lhauvin kalung ahel e. Hijeng jongle kalungngai bangin kaum tai. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina jong aman eiumpi ding. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho hihen lang, chule amun a hung mipi ho jouse, ibonchauvin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Bible chang khat le ni in simdoh nge. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khonbongin domsang ingting, Pakai minin taovinge. Athutheng simdoh nau Pathen phatthei bohpeh uhen. Bible chang toh lhon a chun, tuni counselling umkit ni ahin, hijeh chun counselling a hung pang isopiu Leimakhong langa konin jong mi tampi ahung uvin counselling jao dingin, chujongle adang dang u le nao ijat ham khat counselling mun ahin jon e ti akijan, kipa um mama jengin, mipi lah a jeng jong tua atoukhom chengse hi thi lungmonna nei a pengthah ahitai tia kila ahi na. Kipa umin, mi hijat pengthah i um uva Pathen vahchoi thei jiuvin, ichung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei e. Tunin eiho banga isopi ho, huhhingna pengthahna kicheh lou lai ho, angaicha hung ho, eiho banga pengthahna neilou lai ho jong taopeh u hitin, amahon jong huhhingna kichen tah pengthahna anei uva eiho lah a hung lhah theina din taopeh u hite. Chule lhachate ho a dingin jong, lhachapu jong pung thum pung li ding ahin, mihem a dinga chu lalum mama jeng hina. Eiho hi lasahna, la avel vel a hung kisah jing jong ilal u chu, idin u ilal jiu na. Ama khu pung ni, pung thum, pung li tia khu ding jing chu. Hichu khu Pathen in hatna pe louva le hoilang hatna kilah dem na. Hijeh chun Pakai lhachapu jong Pathen in kidang tah a amanchah kit na, hatna damna pe a, tunia jong huhhingna ngaicha ho jouse abonchauva khatcha pet umlou hela akicheh theina diuvin lhachapu ahin, taona ahung, counselling a jao jouse din taona naneipeh u tin, lhachanu jong tahsa hatlou sasa a damlou taopeh dinga, ani hon a kitho hon jongle mi 60, 70 ahung lhin tengle hahsa nalai hin na. Tua hi achanga pang kit ding ahin, ama jong Pathen in hatna pe a, damna pe a, damlou te hon damna neina diu jong taona neipeh u hite. Chule i insung cheh uva Pakai phatna hi mi jousen lai hin kipa thu isei thei pouvin na. Hijeh chun tunin kipa thu ana sei u hite, eima insung cheh hen lang, inam sung uva Pathen phatna ho jalin kipa thu ana sei u tin. Hichenga di chu taona nanei diu hin, taona item eilahpeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin, vahchoi lasa ding hi Nungah Vahboi, Nungah Chingno, Nungah Chongpining hung hi ding ahi. Tun ibonchauvin taona item isei ho dingin taona nanei tau hite. Amen. Hallelujah. Hepa, ni 700 le ni 80 le ni 7 chan nachate tanglou hela nitin taona nei jing thei a neikoi jal un min theng kathangvah uvin ahi. Tunin jong Pakai, in noi lama counseling a huhhingna, penthahna kihol a hung kasopi ho jouse jong, aboipen imut sona ho hi Pakai, nalah mangpeh dingin Jesu minin kataopeh uve. Nalhachapu jong nadinpi ding jeh in nang kathangvah uve. Nalhachapi jong nangma natoupi ding jeh in nang kathangvah uve. Nachate kataona ho jouse adol cheh a phattheiboh peh ding, hatchungnung pen Pakai Nazareth Jesu, namin theng panin kahung tao uve. Amen. Nungah Vahboi le Nungah Chingnou, Nungah Vahboi in Pathen vahchoi la in sa masan tin, aban teng le Nungah Chingnou ahin sah ding ahin, Nungah Chongpineng hi ahile, jou taona item lapa in, phat ahin lah teng le, aman phat te ti phat le ahin kou ding hitan tin, chule lai kasei nom chu, taona item la ho dinga, ina sei jing sau hijongle avel a ikigeldoh sah ding uva, kahin geldoh sah nom u le ikihetsah nom u chu, mipi lasah hi, ajo a, amasang kana sei tan mipi te hon Pathen vahchoi la hi lungna chim tah in sahna ding ahin hung ma hung u te kati na. I hung ma hung uva lungna chim tah a isah diu, isah jou teng le ikimanchahna ho kitup tah a Pathen thu toh taona a ichiu le, asung langa taona mang Pakai lhachate nin taona man lhon khu i disturb lou teitei diu hi kigel ahi jeh hin na. Mipi vahchoi la sah khom pa hi, ahithei chan a ina bol talou diu hiche sunga khu kiti ahi jeh chun, lamkai ho taona item la koi hijongle, hiche phat sunga hi, special number hung kikoi ho tilouva hi, mipi la sahna vang ina lha talou diu hi ti chu avel a igeldoh jing sau, ihet jing sau jongle kahin thah sei kit hin tin. Tun, Nungah Vahboi in Pathen vahchoi la hung san tin, aban le Nungah Chingnou in Pathen vahchoi la hung sah kit ding ahi. Amani phat na pe taute. Hello. Pakai vahchoi dingin pah bang apah ti la chun sang e. Hello. Pa bang a pa, chu a lungthim kipah den ding. Lungkham dan a, lunglen um lou ding, nunnom in lolhi hul tante. Pathen in phatthei boh tante. Pathen vahchoi dingin Hepu Nasem Lhagao Mei ti la in sang e. Pathen chungnung loupi pen kahin choi a nuve. Loupi chungnung Emmanuel, Pathen nang bou nahi. Keiho nam lungset Pathen, kathangvah chim pouve. Pathen loupi chungnung, thangvahna lhagao mei ti, asang asa kanom ui. Nampi damna Michael Vantil le asepaite thahatna. Nampi Meitei kanom jing ui, Pathen vahchoina nitin chim lou, Pathen lhagao umna CMFTI. Pathen loupi tah chungnung, keiho Pathen hitai. Vannoi vaihom nuisat ding, Pathen neite hitai. O aloupi chungnung pen, Pathen nang bou nahi. Pathen loupi chungnung, thangvahna lhagao mei ti, asang asa kanom ui. Nampi damna Michael Vantil le asepaite thahatna. Nampi Meitei kanom jing ui, Pathen vahchoina nitin chim lou, Pathen lhagao umna CMFTI. Kaltouna sangpen a tou, Pathen kathangvah jing ui. Seraphim ten vahchoi chim lou, Nungah Vahboi le Nungah Chingnou jal in Pathen i thangvah uve. Amani jong Pathen phattheiboh u hen hen lang. Chule naote hon la isah teng uleh avel vel in akisei tan, chu jong hi vel sei kit talou dinga kahin seinom chu. Hiche microphone hi ituh teng uleh, hilai hi, hichun o ala ahin, lai isip uva hila boi ahi o. Hijeh chun la isah teng uleh, hiti hin tuh u hitin, sao hite ti chu avel vel a ikitep nau ahi. Hichu lang kho kitup lou teng le operator hung kimosu ji, operator hung kipho pho teng le dih kit lou hina. Hichun eima microphone choi dih lou jeh a mi kipho sangin, akit teng le kitup tah tan microphone choi vel sei lou dia kahin sei te o. Chukit le, la sa nom ahin ahilou le, Bible sim nom hilang koi hijongle, nute pate ho, pi le pute ho. Program hi taitah a hung kigong toh chan a, program coordinator pan ahin gon toh dungjui a hi kiche ahin. Hitia hi kiche ahile, boi lou ahin na. Kah lah a Bible sim nom ahilou le la sa nom khat in, kondang ho koma phat nahung thum ji teng le, akiphat lam toh na. Asei hah lheh jengin. Hichun, lungset tah in, avel vel a kisei tan chu jong hi, vel sei kit lou dingin. Program coordinator pa, Evangelist Nuloipa, Pa Thangsei koma hin, la kasa nom e, Bible kasim nom e, tia, aphat ana um le nahin pe ding ahi, ana um lou a hijongle, nana kijah to diu ahitan na. Hiche hi ama koma na kijah to diuvin, kondang ho nei suboi talou diuvin Pakai minin kahin tem uve. Hiche chu hintin, taona item na ding pa phat masanga bol dinga kilom ho, Pathen vahchoi la hen ipi hijongle, ibol chai u toh kilhonin, tun achaichan program hin kilah ta dingin, taona item la ding pa Upa Mangneo phat ipe tauvin ahi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tuni Pakai jal a nikho hoi nikho pha, hinkho khat damna eipeh uva, Pakai in eiphudoh piu hiche lai mun thenga, inam pumpiu thalheng dinga, taona mei tihkhom dinga, nai gamla a hung kalsong khom, kangaitah ka insung mite ho. Tengle chulai muna tahsa mel in kimu hih u jongle, online a hung panga, lunglut tah a taona tathoh a hung pang ho ahin, khonung le offline a ana video jouse ho jong ahin, nabonchauvin kangailutna Christa minin salam kahin bol e. Conductor pan vel phon lou ding phat khat pen seidoh in, kei jong kalunggel khat aumin, avel phon lou dinga asei toh kilhonin eihon jong, conductor hon avel phon lou behna dingin microphone choi dan ahin, tengle phat thum dan ho chu ana ching thei ute ti chu ken jong deisahna kahin phon ahi. Naote ho hi microphone achoi le tulai khangthah ho hin asuh thah thah ti chu, tua ho microphone system ho hi ahoi behseh ahipon na. Midang a ho khu mi ahoi mong mong ho khu hui tham cha khat alut jongle ging jeng ahi. Chu khu min fashion dan a amu asip uva abon a atuh jongle ging ahin, eiho a chu hiche ho chu hi behseh lou ahi a chu hetthem diu hintin. Tuni hi nom thim ding dan ahi. Ajeh chu kaphat hi atam lheh jengin, pung 1 nai kikhen diu ta hi pung 8 le minute 50 jong lhing nailou ahi. Hiche phat hi ikipuisah diu ahile chun, Nangho jong hi kah la hi exercise jong ho ibol lou uva le pungkal nga lang chu iti jong itou jou diu ham. Kanu lam pan hin ven tin chi hi khel thei le hin khel doh le. Chi kichat, chi toh hin kive hin. Nahon mobile phone a phat navet u le langa thusei hon chi kivet lou uva le. Chi tu thei lou ding ahi jeh a chu. Lungset tah in kanu lam pan chu hin sutup le phan tin. Ka kipah e, tuni phat mun chilai kahung chan thei, Pathen in kei jong damna eipen, nangho hi online a nakimanchah dan u kahin vet ji le ka otchat ji dan dan u, ka thangset ji dan dan chu. Niseh a, amel kimu jing ho hi chu, engset um. Khatvei vei kei tabang a na, Morning Star ho dan a khatvei hung kilula ho chu. Thokhat chu, aniseh a phat seh a. Camera capture kibol bol kom ho hi na. Chi thangset um ahi chu. Ka otchat dan dan chu. Nangho hi, nagou hi tam mong mong ding ahitan. Thamo khat hi seitoh a kihop lou lou le. Hithei lou ding dan ahi, kipa um e. Niseh a tang lou beh a. Hilai mun che ho. Nangho jal a hi, ikon ijat sei jongle. Nangho jal a hi chilai hi, in namu hi dam ahi ti kasei doh nom ahi. Chun taona hi, bih ni in kahin khen in, khatna taona item, in neina diuva chu hin phongdoh masang katin, hiche toh thua chu thu ho hi, chomcha i kitilkhou to uva, i kaimat uva, lunggil tah a i tao thei diuva chu, kahin gon hin tin khatna a, Pathen in ngailutna ochenga ihung vil nauva, thuguh tamtah eiseipeh uve. Hiche thuguh tamtah eiseipeh ho jal a, Pathen koma tuni hin lunggil tah a kipa thu isei diuvin ana kigo u hitin. Abana, nampin Pakai o ajah theina dinga, adehsetna jing nikho a, Pakai in loupi tah a vanlaltouna ahin dalhah a, leiset a achate, lhagao a achate aphondoh, nam mite vil dinga hung ding ahi jeh chun, i nam pumpiu jong i kigotna i nei uva, atahsan le atahsan lou ho jong, Pakai a kona melchihna i chu uva aum a, kigottupna i nei theina diuva, jing nikho a Pakai in ngailutna ochenga ihung vilna diu hi, tuni hin lunggil tah a i nam pumpiu kiholimna, acholinga Pakai in, Pakai vantil in i nam pumpiu acholinga jing nikho hi, i nam pumpiu in i jah theina diuvin taona mang u hitin, athumna a, Pakai in agelkhoh pen lhagao mangthai ding. Chulai muna counselling ihin bol u, Saturday niseh a. Saturday hi hijongle Monday a pat a nidang ho joh a jong, jan thim jan lai, jingkah sun jan nailouva, adamlou hung kipulutna evangelist tenin, tahsa damna ngaichat ho, lhagao damna ahil them lhon a, mi tamtah in tahsa jong damna, lhagao a jong damna anei mun. Hitoh kilhon a counselling chelha jing ahi jeh chun, counselling class a lhacha ho ahin, ajao ho jong, jong i taopeh nauve. Hiche hi achelha jing ahi jeh a hon jong i taonauva hi i min phah phah kum diuvin kahin temin. Alina a chu, chulai muna namdang ten aneilou, Pakai lhacha, Pakai in chulai mun, mun thenga atoh dinga acha, adehset a evangelist teni ahin, Gollhang Nek Robert, vannoi pumpi kihol jongle kimu jou lou ding, Pakai in pengkul a aman Gollhang Nek Robert ding ahin, tengle chulai muna insung mite ho, a el a bai tamtah um, ahivanga nampi khankho ding gelna a, jin le leng ho, sasa a pang, lhacha ho jouse chulai muna kimangcha ho dinga taona iman diu ahi ti chu, taona item kahin phon mansat hintin, thuphon khat hin simin kate. Tuni nakom uva thuguh sei ding tampi kanei e, hinlah hiche abonchan tunin nahilchen pouving kate. Akeh khat hi tunia thuguh keiman kaseipeh ding nahiuve. Ahin hiche thuguh hi keiman atahsan ho dinga bou kadeisah thuguh ahibouve. Hiche hi nakol danga alut ding kadeipon, atahsan ho nakol a bou lut dinga keiman kadei ahi. Hallelujah! Ajeh chu keiman tahsanna bou hi kalunglhaina pen ahi. Hijeh a chu keiman nangho kah a jong atahsan le atahsan lou ho kah a kakhen ding dol ahi. Ajeh chu natahsan nauva kona hiche hinna thu hi nanei theina diuva, keiman nangho dinga kadeisah ahin, atahsan lou ho a ding hilouvin atahsan ho kadeisahna ahi. Pathen thangvah in um hen lang. tunia hi thuguh Pakai in tamtah eiseipeh u, igeldoh uva, hiche thuguh hi koi koma kisei ham? Nang le kei chu hiche thuguh jathei ding le ngaithei ding dinmuna chu naum hinam? Ipi tile tunia inam pumpiuvin hiche Pakai in ngailutna o chenga eivil uva, thu tamtah eiseipeh u hi ija theilou uva, ihet theilou ahidem ti hi isei nomin. Ijakai ipi hijongle, Pakai in a o chenga eivil eihoupi nau hi, bazar paova asei ahipon, vannoi chitin namtin het dinga asei jong ahipon, thuguh kiti khat um ahi jeh a chu, hiche thuguh hi mi jouse a ding hilou ahi. Eiho Kuki nam a dinga thuguh ahin poh hijongle, hiche thuguh akiti tengle, aja thei ding le aja theilou ding, deisah le deisah lou jong um, kilhekhenna, mihem ho lah a kiseipeh, hiche thuguh chu Pakai in eiseipeh u ahi. Anukha pena, thuguh tamtah kaseipeh ding nahi, ahinla abonin seileng, napoh jou lou diu ahi, themkhat bou kaseipeh ding nahi ati. Thu tamtah phap khat chu eiseipeh uvin, ija soh kei uvin, social media hung kitahdoh in, hung kiprint doh in, ihom uvin, isim uvin, tamtah in iphatchompi diu katahsan e. Hiche thuguh hi agih dan le, agil dan le, athuh dan hi, nangin jong nahinkhoa napatep a, nahet ding katahsan e ka insung mite ho. Tu chunga Pakai Lhagao thuphon isei jing u chu, tu chung chu agil e, agil e iti ti jing u na. Gil cheh, gil cheh, gil cheh, sang cheh, sang cheh ta chu. Athu asang sang hita chu thu hi. Tu chung Pakai in eihoupi nau chu, athu jong chu agih dan dan. Mihem gam a ngaiya hetthei ding chi hitalou ta chu, athu chu. Lhagao apan louva le thu cheng jong chu kipu jou talou hi chu ka insung mite ho. Nahon gel leu chun ipi ham cha dong nagel mai thei u hi. Nomtah thuphon akichai le, abana Upa Mangneo ahin type doh ding, WhatsApp a ahin tahdoh ding khu nana nga jiu ahi. Kei jong, Pakai ka phat techa kakilhan a, taona kaman ji bouve. Attack kina ji hi chu ka insung mite ho. Ajeh chu thu hi gilval in. Hoilam khat a kakhut jung chu hoilam khat a le a, katahsa chunga ipi ham khat um a, ahilou lou lama type dohna thei jong attack um ahi chu. Tu chung Pakai in eihoupi nau thucheng agih dan dan chu ka inneipi koma jong kasei in. Pakai lhacha ho koma jong kasei in. Nidang abang poi. Kakhut jung hi akituh um bangin katype me, ti chu. Anop dan dan chu a flow chu na. Ahin, katahsa vang agih lheh kati chu. Katahsa chol dan dan chu, katahsa chol dan dan chu. Umna o phat ong sun sun a chu katype, katype ma hoilai chan a chi jongle. Hichu kabol phat angol tabang kei chu. Koima dang thil dang kagel ji lou chu. Kaji kachate jong kadon lou chu. Katype chai tah a chu, kajo tah a chu thil dang kabuipi thei lou khat um chu. College a class ho kagu ji in, kagu teng le amel se in. Chapang ho lekha kisim vo ta kei chu katou a chu kabuipi ji chu. Katype chai chai chu in kahung lhun chu. Kho kahet lou, kakijam jing chu. Kalal dan dan. Kidang ahi. Ahinla, taona ho jal in, chuho chu ibol tup uvin, tuhin gou khat ding ikikoi tauvin Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Pathen thuguh ti hi iseidoh nom u hi. Chuna dinga ipansatna diuva chun, Sam labu 25, chang 14 a hi ipi kisei em, thugol khat seh seh ahi. Sam 25, chang 14 a hi ipi kisei em. Pakai chu athu ngaite jol ahin, amaho din akitepna asudet ji e, Pathen thangvah in um hen. Pakai chu athu ngaite, athupeh nitte dingin, Pakai chu amite a dinga jol tabang ahi, golcha tabang ahi, loi le pai tabang ahi, ati e. Hia chu Pathen hou kiti hi tunin, vannoi in mi tamtah in Pathen ahol in, itobang Pathen chu aphapen dem tin ahol in, Kol ho, Hindu hon jong tamtah ahol, hoiche phapen dem tia ahol le, Pathen tamtah anei louvin. Ahile ho vang Pakai hingjing hatchungnung Pathen ikihou khah uva, tunin hi Pathen u hi eingailut nau toh kitoh louvin eiho chon jong leu hen Pakai in. Chonsete, lungtahte, giloute nam hijong leu hen. Ngailut Pathen eiho chonsetna khel lampia angailutna akoi jeh a chu tuni chana hi eichulna um uva. Tunia hi lhagao khanga hung vil uva, lhagao khanga ngailutna kavil. Tunia kachate, tunin nangho chonsetna khel lampang ngailutna kakoi jeh a tunia hi kahung vil nahiuve ati chu. Hia chu ihung vil phat uva ihet thei talou, ajeh chu Pakai o chenga thu kisei ho jouse hi mihem pao le mihem lunggel jao hitalou. hingjing hatchungnung Pathen, alaltouna mun thengpen dalha a, avan laltouna jouse hin dalha a, kineosah tah a hiche lai muna, tollhanga hung kijam a, angailutna sangpen chu eiseipeh uva, hichan a lhagao nakhang eihonpeh uva, eijahsah u hi, thuguh ahitah jeh a, mi jousen hetthei talou ding tina ahi. Hiche thuguh tunia nang le kei in ihetthei u hi, thil kidang vang le hamphatna sangpen ahi ti kaseidoh nom e. Hia chu Pathen hou hi ti tengle, mihem sunga lhagao chenga, hiche lhagao chun hiche mihemnu mihempa chu avaihom khum tina ahi. Pathen hou kiti chu. Tunin hiche Pathen hou iti tengle, milim doi, alamkhat le semthu, vantil gilou, lhagao gilou, engse, doi le kao hou ho chu, amaho sung jenga jong chu, hiche a Pathen u chu chenga, a Pathen u vaihom khum ahi. Tunia nang le kei jong, Jesu Christa itahsan a, hiche tahsanna jal a chu lhagao eikhumpeh kit u, hiche lhagao eipeh u chun isung uva vaihom tengle, nang le kei tahsa chu Pathen vaihom khumna um tengle, lhagao gilou engse jong attack eibol theilou uva. Tunia hiche lai muna, Evangelist Thanglinsei, Evangelist Chinkholam, nangni hi kathet ne ti ho chun attack eibol theilou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hiche Pathen lhagao chenna ho koma chu, hiche thuguh kisei ahi jeh a chu, Lhagao Theng chenna ho bouvin, Pakai a kona thuguh o ahetthei a, Lhagao Theng chenlouna ho chun thuguh chu ahetthei talou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu hi, Pakai in tu chunga eivil dukha vang asei tah chu la, aman thuguh eiseipeh diu hi, mi jouse inam uva ding chu hina chu. Ahivanga hiche thucheng kikhumlutna ding mihem ho chu, Kuki chate poupou hitalou pi chu. Hiche giltah a gel diu tunia. Eiho aneo them hilou piu chu. Pathen miten ijat in vetnem in eikoi jongleu hen. Tunia hin nang le kei in hiche thuguh ching dinga chu Pathen in chulai hi chollou beh a. Ni 700 val taona ana hung vanga kachol e nati kha am? Hiche thuguh ama ngailutna, thuguh ching ding le, namit tah a namu ding le, nakamchang tah a naphondoh ding, Pakai in adei jeh a tunia hi. Sum le pai tamtah seng jongle chun na-it lou, dammo jongle chun jalkhun a naluppi nom lou, chua che leng kadam ding ahi ti natahsan. Dih a. Hijeh a chu tunia hi, hiche ipuihoi khat um hi chu. Hiche thuguh ching dinga Pathen in eingense jeh uva chu, hiche lai muna hi, ihung uva, iche khom uva, hiche lai van mite toh Pathen ivahchoi khom jiu chu la. Hiche hi, hiche lhagao neilou ho chun, hiche thuguh chu ahet lou phat uva, hiche thuguh kikhumlutna thei dinga, hinkho aman lou phat uva chu, vo thilha leng ho ho, angol ho eitiu chu. Chu chu. Hiche thilha leng ho ho, angol ho ti koma chu Pathen in, hiche thuguh ngaina ding nakol a kha bing chu. Pathen thangvah in um hen. Pathen in lhekhen chet chet, lhekhen chet chet ho chu. Hiche thuguh kisei tengle, mi jouse ding hilou, lhendoh phepep ho a ding bou ahi. Pakai in tu chunga eivil nau jong, vannoi pumpia sei dinga chu, eiho nam bou a dinga asei hi chu. Tengle eiho nam sunga galah kit dinga chu, hiche thuguh ching dinga hi, atahsan lou ho, apeh lou pi, atahsan ho koma thuguh ching dinga eingense u chu. Ahile Pathen in koi ho kom tabanga chu hiche thuguh hi asei ji hidem iti ahile, Pakai dihtah a ging ho, Pakai ging mi, Pakai Lhagao Theng chenna ho kom bou a chu Pathen in hiche thuguh hi aseipeh ji hi chu. Tengle tunia Pakai gin iti tengle, Pakai gin dan hi jat ni um e, ka insung mite ho. Tunia hi Pathen thu hi gilbeh, gilcheh, gilcheh in tin ahile. Tunia hi nang dinmun chu ipi a, nang le kei dinmun hi ipi ti hitam, ipi tile tuni chana hi chol le nang a um jongle chun. Tanglou bia chilai ipi bola iche thei ham ti pa hi. Nang le kei ikithah gel, ikisuhhat jiu ngai hi chu. Ipotdoh tengle, khat khat in isei jiu chu na, nom ji lou pi chu, mihem gam a chu kati. Ahivanga tunia hi lhadai thei hilou dan u chu. Hia chu thuguh ching dinga Pathen in eingensena pau hi kaseidoh nom e. Hia chu Pakai ging ho koma chun Pakai in athuguh aseipeh ji. Ahile hiche gin, Pakai gin kiti hi jat ni um ahi. Khat chu ipi ham tile, tahsa thohgim ding kichatna Pakai ginna khat um ahi chu. Chuho chu soh le apupa relationship hi chu. Khat chu soh dinmun a um, khat chu pupa dinmun a um ahi chu. Soh le pupa relationship ma kona um ho chu, tahsa thohgim ding kichatna Pakai ging um ahi chu. Hiche ho chu, hichu sapten survive fairness ati chu hichu. Hiche chu thilha hon jong anei chu, hiche pen chu. Thilha hon jong anei thei hi chu, hiche pa chu, Pakai ginna chu. Nang le kei bon Pakai agin hilou pi, thilha hon jong agin ahi chu. Hiche lai a hung teng le imu khu la, suhgimam teng le kichat ji dan dan khu na. Chung langa ipi namu am ti vantil kamu e ti ji uva, kicha jiu chu le vet jong avet ngam lou piu chu la. Kicha a, kithing a, kihot hot hiu chu. Hiche kichatna pa chu, mihemte keu hilouva, vantil gilou, thilha hon jong anei tina ahi chu. Hiche chu hoiya kimu a, Jacob bung 2 chang 19 a kimu chu. Hia chu Pakai kaging e mo ti jong hi, hoiche pen category a chu imu ham ti chu kaseidoh nom ahi chu. Jacob bung 2 chang 19 a hitia kisei chu. Nangman Pathen khat seh ahi dol natahsan ahi ong, aphai tahsan in. Ahinla thilha hon jong atahsan uva, kihot hot jeng ahiuve ati chu. Tunia, Pakai suhgimna, punishment imu diu, kichatna meimei a chu, Pakai ging loi khat kium ahi chu. Hiche Pakai, hiche ho jeh a Pakai ginna pa chu, thilha hon jong anei chu. Jonah hinkho chu imu chu la. Jonah jeh a chu kongtol ho huise hattah hung nun phat na chu kicha chu la. Ajeh chu Jonah in asei phat na chu, kei jeh hi twi a neile lut leu chun phatante ti chu. Ajeh pa chu ahetdoh phat uva ipi ti tam tile Jonah bung 1 chang 16 ma kisei chu la. Kongtol ho dinmun chu kasim nom e. Kongtol ho dinmun hitia kisei chu. Hiche hin kongtol ho akichatsah tan. Pakai a kilhai un, ama kin bol din, akitep lo tauve. As huipi gopi hung nun phat na chu. Kongtol ho chu kicha uvin tin. Pakai, ta Pakai bel u chu. Huipi nun masanga chu Pakai bel lou piu chu na. Thipbeh a kong kitol u chu. Ahivanga Pakai lunghanna, huipi gopi hung phat na chu, kongtol ho kicha ipi ti hitam. Jonah kona Pakai lunghanna hetdoh phat uva, Pakai a kipelha uva, Pakai kin bol dinga kipelha u hi chu. Na, hiche chu soh le pupa relation a kona hi chu. Pakai punishment eipeh ding, suhgimna eipeh ding, kichatna jeh a Pakai abel khah u chu. Ahile, chuti banga chu Adam jong theiga neh jeh a kicha, Pakai gotna peh ding kicha det det a um a, Pathen abel. Cain jong chuti ma, Abel atha jeh a, lungmong theilou. Tengle Saul in jong David tha ding agol jeh a, kicha det det a um jing. Hiti banga kichat jeh a, Pakai a kona gotna mu ding jeh a, Pakai bel ham ham chu, hiche pa chu ahi. Anina a chu itobang ham Pakai ging ti. Pakai agi, adih tah a, ahina ding dol tah a ging ho khat um kit ahi chu. Hiche chu kichatna umlou beh a Pakai ging ho hi chu. Kichatna umlou beh a hung ja Sam a iseidoh chu chu. Pakai a thungaite chu jol dan a nei. Kichatna aneilou. Master, boss, CNC type ma gel lou. Ajol, apai, agol dan a gel ho. Hiche Pakai ging ho chu hichu. Pakai ngailutna achang. Pakai ngailutna hong sunga um ho kiseina ahi chu. Hia chu, hiche tobang ho, kichatna umlou beh a, Pakai ahina jal a ging ho chu, koi ho tobang ham tia le, lhagao kisan ho. Pakai ngailutna, Pakai chu lhagao hin tin, ama lhagao kisan a, hiche lhagao kikaihoisahna a um ho chu, hiche Pakai ging dihtah ho chu chu. Koi ho ham itia le, hiche ho chu, Pa le cha kisamkeina kingailutna ho chu, he Pathen thangvah in um. Tunia Pakai in eivil nau hi, soh a eivil lou piu, cha tia eikou talou, Pathen thangvah in um. Tunia nang le kei, hiche cha hina eivil u chu. Pa toh cha kiguijopna um phat na chu, pa chun acha koma chu thuguh asei hi chu. Hilanga ama nasuhgim ding athaneina, athahatna kichat meimei a, thunung ho koma chu thuguh asei lou pi chu. Tunia hi, mo mi hilou piu chu me tunia hi. Pakai in acha tia aphondoh nam mite chu chu. Pathen thangvah in um hen. Chua chu Roma sei chu. Roma, Rom bung 8 chang 15. Ajeh chu kichat kitna dia soh hina lhagao kisan nahipon. Chalam thu hina lhagao nakisan uva. Hichea chu Abba, He Pa tia eikou jiu ahi. Pathen thangvah in um hen. Chuchu ahi. Kichat kitna, tijatna, Pathen in ei engbol inte, ti kichat gunsetna pa chu hilouva, chuchu soh hina lhagao chu. Hichu soh kihina lhagao hilouva, Pakai in cross a angailutna eilhatdoh uva, chalam thu a eisah uva, lhagao eipeh uva, lhagao ikisan uva, hiche lhagao va kona chu, Abba, He Pa, tia ikou thei teng uleh, Pakai in i-o ajah a, nangho nam hi Pakai, na lhagao vin neihung vil uvin tia, tao nam nahi te ati na chu hiche laitah chu chu. Hiche Pakai in cha lamthuai semna pau lhagao chu kisan tah jeh uva, lhagao va chu ina kou tah jeh uva chu Pathen in tunia hi a-o a ihung vil uva, eiho jong He Pa tia ikou uva, aman jong ka cha tia, Pa le cha kiguijopna aum phatna chu Pathen in thuguh eiseipeh u chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche thuguh chu Pa le cha kisamkaina nei thei lou ho chun hiche thuguh chu jajang u le ipi kisei hi het talou. Ahile, soh le apupa hina khat aumin, aban le pa le cha hina a Pakai gin chu akikhehna aume. Ipi ham itia le, ngailutna chamkim sunga um le ngailutna chamkim polama um ma jong khen thei ahi. Hichea asei chu la, First John bung 4 chang 18 na asei chu, ngailut sunga kichat aumpoi, ngailut chamkim chun kichat anodoh ji, kichat hin talen mat ding anei jeh ahin, hijeh chun kicha jing mi chu ngailut sunga achamkim thei poi. Kichatna jeng nei ho chu Pakai lhagao kaihoina noilou. Tengle Pakai in asuh engset ding, polam thil ngaitona gelgel jing ho chu kichatna lungleo launa tamtah anei ji. Tunin inam u jong hi nungvet leu chun, Pakai aphat dan dan hi, aman a target hi, pa le cha kiguijopna aman asempa chu eihon ihet phah lou u chu. Ihet phah lou u chu Pakai in, ahivang tu chunga hi, a-o a ihung hilchen u hi chu. Ahile, pa le cha kingailutna, kacha nahiuve, nangho hi, lhagaova kacha, lhagaova Israel mite chu nahiuve. Hiche chu aphondoh phatna, ihetthem phatna bou, thuguh hi abanbana ahin sei chu. Hiche pa le cha kiguijop theina dinga chu ipi a eikou uvam tile, soh le apupa hina pa chu eikou masat uva. Ikichat theina diu, Pakai lunghanna, tijatna, lunggimna, ichung uva aum nauva ahile, Kukite chu thu kanga seiya lungheite kihilou chu. Gal mong mong umlouva ahile, hitheilou te hiu chu. Gal um ahile, min thal akah ma ahile, igalmiteu jam ahi chu. Eihote chu thalgin ne lang kidal hi chu. Gakap hijongle avegun sena chi um ahi. Kaden. Gal lai chun nasa mong mong. Amin sei ponge, ka pastor pau khat jong gajao chu. Ahung lhun chu asei hai the thu. Ngai ka gapol. Ka sit behseh a, volunteer ho thal khat chu ka la khat ve ka gakap e. Taona beh nan manpi lou mo. Ai, taona man phat um hilai. Thanop dan u chu na. Ahile khulanga mi Kangvai front line a mi ka Bangla koma chu. Eiho, GMFD Pathen lhagao a, a hung vil teng le mi kikhop jat vel khui ve ta. Bangla ho la sena ding uva aho ji dan u chu. Den ka den. Golnop dan a gel loi um ahi chu. Ahi chu phat na Pakai in hitabanga thohgimna ho inei teng le bou chun ilung u chu ahung lhah dai phat le bou chun eihoupi got u hi chu atoh gon chu. Ahile, tunia, Pakai in eivil nau pa hi, hiche ngailutna chamkim hong sunga chu, ihoilut kigot u chu. Ihoilut kigot jeh uva chu, lungtah te chu, gal toh kitoh chat ding te hi jeh uva chu, gal a eikou uva, melse tahtah a, nam pumpi thalheng, nam pumpi kigeldoh theina dinga, isopi unau khat le ni beh chu umdan chu, vannoiya kitha dan jong hilou, vannoiya kisuhminset dan hilou, eiho lungchang suhkehna dinga chu Pathen in thil alhunsah bou chu. Tunia hi. Isei le nomlou pi. Achuna insung dinga nomlou pi. Ahivanga chu chu nang le kei thoh ding hi bou chu. Nang chunga lhung ding bou chu kei insung mite ho. Isopipa alol kitan chu nang kitan ding hi bou chu. Hiche chu khat chi ta jongle, adalha eiho inam pumpi uvin Pathen ibelna diuva thil lhung hi chu. Nageldoh louva le nang chunga jong hitabang hilchetna um thei chu. Hichun tunin lungthah igel uva, pan ilah diuva, tepna ikinei u ahi. Pathen Lhagao vil natahsan ho hi itobang ho ham tia le, ngailutna hong sunga kichatna neilou, pa le cha hina kiguijop a, van mite toh lasa khom ho, anam miten iman sim hijongle, Pathen thupeh nina ni sagi val chol jongle, chol lou beh dan a kilang a, chulai muna taona a che jing ho chu, pa toh cha kiguijopna hing, Kukite chate lah a lhendoh nang le kei hi chu. Hiche keu chu hilouva, online a jong hung pang a, taona mitlhi va chut chut na, hiche lai eiho tobang a hung pang a. Hiche ho jong chu, ngailutna chamkim hong sunga chu um ahi. Hiche ho kom bou a chu Pakai in thuguh eiseipeh u bou. Hia chu pa cha kiguijopna le ngailutna hong sunga ikoi jeh uva chu, nalungtah nau le nachonset sang uvin, kangailutna achungnung joi ati teitei chu hichu. Tahsa kanam lhen Israel sangin kapuinau ahahsa joi ati chu. Ngailutna eiho chonset khel a, ngailutna sangtah a koi jeh a chu, Pakai in hahsa kasai ti chu hichu. Israel mite chu thunun la asuhmang ji chu la. Leng khat jong chu thunun asuhmang a, gal khat atildoh a, asuhmang keikei ji chu. Eiho vang chu isuh ngam, asuhmang ngam lou chu la na. Ipi jeh ham, angailut chate hi chu. Pan cha chu suhmang lou di chu. Hichu chu. Kihena chu. Hia chu, tunia, hiche Pakai ngailutna chamkim hong sunga um thei talou ho chun, thuguh ajah lou phat uva chu, chu ho chun, Pathen hou jongle hinge, ihou chu kibangna chu. Ahinla amahon Pathen toh relationship asem u chu, soh le apupa hina relation abol u chu. Vetang vo gal um til lai chu, chulai, pastor ho lhou lhachan atong ho hung thou chu la. Phale sile. Nam sepai lamkai hung thou chu la, chiva hi. Mitlhi va chut chut nai tau chu la, kinepna ding nei talou piu chu la. Ahile tua hi gal, Pakai in Michael vantil gal eisatpeh uva gal hi, eituh kihpeh phat uva hi, gal umlou tobanga ingei u ngo. Vo abap bap til ho jo angei ngei ti ho, chu tho ta chu. Ageina lam khe talou. Gift chang ho, hoilang gei ham khe gam talou. Hiche jeh a chu hitia hi hinkho iman phat uva hi, Pathen o le thilha o jong kihekhen thei talou chu. Hiche phat na chu, hichea thuguh kisei hong hi, thilha o cheng dan a iseidoh gam u hita chu. Ipi jeh ham itile, ngailutna chamkim sunga chu ium lou uva, thuguh ho hi ipi kisei hi het thei talou hi. Hiche hon ni, group ni hi, ani gel a, pa le cha kiguijopna hinkho mang aumin, tengle soh le apupa kiguijopna hinkho mang aume. Hiche teni hi, hinge, ngailutna, Pakai in angailut cheh e. Ahivanga khat chu asunga um hin, khat chu apanga beh meimei tobang ahi. Hia chu tunia hi, insung mite hon igel diu hi. Hiche lai muna Pakai in a-o a eivil nau hi. Atahsan theilou ho jong ken jong ka-oimo talou pi, hichu thuphon in asei ta chu. Atahsan lou ho hi, boi jong boipi da tauvin. Nomchan joh uvin, vetsah uvin lang. Amaho hi kigel lhai tai tiu chu. Tahsan lou dinga kigel lhahna nei u tai ti chu. Kigel lhau ahitan, nahon sei da tau. Ahin, akigel doh na diu phat khat kakoi nalai ti chu. Hichu eiho toh thei talou na. Pathen in nikho khat agon. Hichu aphat chu inga diu ahin. Hia chu tunia hi, hiche thuguh hetchen theina dinga, Pakai in eivil nau thuguh tamtah eiseipeh ho hetchen theina diuva hi, ngailutna chamkim sunga chu ium phat u ngai e. Hia chu Pathen lhagao hi tahsan phat u ngai e chu. Ka insung mite ho. Labolpan tahsan jing un, tahsan jing un ati chu. Tu hi aphat hita chu. Khol khol ngai lou vang mo tahsan thei ta chu. Abul langa chu boi tho chu la. Evangelist teni jong Pakai adoh lhon a, akibotpi lhon a, umdan chu adoh doh jing lhon chu la. Nang le kei jong kilungboi chu la. Tua ni sagi val, ni 700 val kitao ta. Pakai in thil kidang loupi tah eibolpi tau. Tunia kamchang soh khat cha kipel ja umlou va. Tuan tahsan ding ho abei abei ta chu. Alhem hi a le tuni chana nang le kei chivai touna lai diu. Sona suhmang di ta chu mem. Insung mite ho. Research jong ha bol bol ngai talou pia. Eiho nunga hi thip bibia hung diu jing chu. Hung u le hung phat u le kitun tin malanga kile lut ta ve ta. Ho lou pia. Phat khat hung di chu. Ahile pa le cha hina kiguijop ho chu. Pakai in thuguh aseipeh a, chilai mun hi. Inam pumpi uva, chilai muna kiphong hi. Dem hala ijat sei jongle, Pakai eingailu pau. Cross a thingpel a, along le thisan a eilhatdoh pau, ama tah ahi jeh a chu. Koima tuni chan geiya hi dem u jongle, akhamtan ding jong um talou. Koima atham ngam ding le, koima apatep ngam jong um talou. Ajeh chu, hingjing hatchungnung Pathen, ama tah ahi phat na, ama chunga koima um talou, akhamtan ding um talou. Kon ijat sumit na ding ngaito jongle, ijat sumit ding go jongle, mei-am kithai jah banga khu, meihu hat cheh cheh banga hi, hat cheh, hat cheh, hat cheh a, tuna inam pumpiu hi achup soh ding hita chu Pathen thangvah in um hen. Tu chunga Pakaiyin, inam u pa le cha hina photchetna ding le ikiguijopnau photchetna dinga chu thuguh tamtah eiseipeh u chu. Hiche hi inam pumpiuvin totna inei tau chu. Ahivanga pa le cha kiguijopna nei hon ahet thei chu. Thuguh tamtah eiseipeh uve, hilchet jou jai hitapoi. Khat le ni seiute, Mose long kisel guh thu eiseipeh uve. Bible a hilchetna umlou, Bible mun danga jong kiseilou. Jude bung 1 chang 9 a kisei jep e, themcha khat kisei e. Jude bung 1 chang 9 a Mose long chungchang thu kisei chu, vantil pipu Michael jengin bon, Mose long chung thua Diabol toh kinel chun, taitomna houset ding chule achung thu tan ding angampon, Pakaiyin nahouse hen ati e. Diabol toh Michael vantil long chungchang, Mose long chungchang akinelna chomcha khat bou kisei chu na. Kisei chu. Ahivanga chulai Pakaiyin eiseipeh u chu, Pakaiyin asel hi chu. Asel a Michael vantil anga tupsah. Ajeh chu Israel ten along atahsa chu ajabol behseh uva, Pathen asuhmil uva, milim doi hou dan a atundoh kha diu chu Pathen ahet jeh a along asel e. Hichu vannoiya kisei khalou. Scholar, Bible scholar hon asei khalou. Abana Elijah hing laiya chetou chu Bible a isim uve, kidang asa uve. Pathen natoh chu akidang e. Ahivanga Pakaiyin achate koma pa le cha hina asei chu, Elijah in mihem hina atha jou jeh a ahing laiya vana kal ahi ti Pathen thangvah in um hen. Abana David in Goliath atha jong kidang e, hiche chapang chakhat in song neocha phat a Goliath atha chu Pathen natoh ahi tile ahi jeng e. Ahinla agilna tah amun amu ima ihepouve. Ahinla cha hinan Pakaiyin eihilchen uvin, hiche chu Michael vantil natoh ahi ti Pathen thangvah in um hen. Abana Dragon Lucifer kingaidam theilou jong eihilchen uve. Eiho tahsa hing ho ikihil theina diuvin, Dragon Lucifer chu lhagao ahin, hiche lhagao a chonse hitah jeh uva chu, lhagao a chonse ho chu ngaidam chang talou diu ahi. Lhagao a um ho chu ngaidam jong athum talou diu ahi ti chu Pathen in ahet e. Hijeh chun eiho thisan pua im lai chan uva chu ngaidam ithum uva le Pathen in eingaidam thei uve ti chu, Pathen in ngaidamna phat chance eipeh u chu ana, ti chu eihilchen peh uvin. Abana Abraham chu hinna lekhabu a amin akijih lut masat jou a chu, gamtep gam kilhunsah ahi ti chu eiseipeh u chu na, kidang ahi. Abana, keima Pathen khat seh kahi bouve, ti hiche Trinity chu, mun dangin Pathen thum aumin, Pathen ni aumin, Pathen khat aumin, tin kinelna um jongle, Pakai amatah chea hung, kei khat kahi bouve, ti eihilchen uve, Pathen thangvah in um hen lang. Abana, December tarik 5 chu, 2023, 4. 4, 2024 December chu, kei leiset a tahsa kahungna nikho ahi tipeh u chu na. Hiche chu vannoiya, oh, 25th December hi Jesu Christa hung penna mong ahi ti jong hilou pia. Ama phalbi lai tile, adap lai tile, akilom khat chu akoi thu hin. Ahivang koiman chanam hiche a date le nikho aseipeh umpoi, eiho eiseipeh u hi. Ipi jeh inem tile, cha hina ahi, na. Ahinla tunin hiche Pakaiyin, oh, 25 mang tahih uvin, 5 ni le bou naman ding, ati deh poi. Ama nikho boipi poi. Ama bou cha hina a chu thuguh chu sei ahi. Kidang ahi chu na. Kidang momo ahi chu. Chulai chun, keiho houbung sunga jong Christmas laiya thusei khat, lhacha Pakai lhacha mun umtah khat, totna hin sei jep e. Christmas nikho jong athah khat asoh tai tin, pulpit a chun totna nanei. Kei chun kataopi chu, ahet thim lou chu. 5 le 25 chu thupi lou pi chu. Pakai nasei chu, ama bou cha hina, nangho thuguh kaseipeh nahi bouve ti bou chu. Anikho thupi lou pia, na, nikho eiseipeh pau, tengle, midang asei lou, eiho thilguh thum eiseipeh pau chu. Guhthim thu eiseipeh u chu loupi chu na. Eihon chu chu loupi sah vang vang man. Hiche nikho ho nahon naman kei kakipah poi. Keima neigeldoh uva, nakisih uva, kalam nahin ngat niu chu kei a dinga nikho loupi pen ahi, Pathen bou. Christmas, New Year dinga bong hijat jat tha ding tia kigot ho, Pakaiyin hol le bal ati lou pia. Abana iseipiu chu ipi ham tile, Baal themgao le Elijah themgao chu, Baal Pathen, thilha lengpa, Pakaiyin ahentup chu Elijah ahetsah a, Elijah in ahetchet phatna chu hangsan tah a aeng ho ahi ti chu na. Elijah in Pakai kisonpi a chu Bible a chu seile hina chu. Ahivang akisonpi dan chu Pathen in hiche thilha lengpa ahentompa chu Elijah amuchet phatna khatpa hangsan ahi chu na. Kidang ahi chu. Kisei, mun danga kisei khalou chu la. Ahile, tahsa lhen Israel te in asan talou jeh uva, eiho lhagao va, o a hung vil ahi ti kit chu. Israel ten asan lou phatna, eiho langa hung chu na. A blessing in disguise hung ti thei chu. Hinge. Ahile, vantil gilou ho, tohgon ho, hung kiphondoh sah ji chu chu va hi. Keima hing jing hatchungnung Pathen, kanam lhen nahiuvin, nagalmite ho tohgon chu va kisei phong dinga keiman kakoi ahi ti chu hinge. Tahsa lama chu ivetna hile, kisonpi kipapi tamtah um chu. Ahivanga, Pakaiyin thuguh khat hiche va ajelut khat um ahi chu. Ajelut khat chu tu chunga eiseipeh chu ipi ham tia ahile, lei jousen Pakai angsunga akiphon diu vetsahna ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Amaho chu eiho tahsa i um lai uva amaho lhagao hi chu le mu theilou chu la. Lhagao thilha lengte chu atoh ding jouse alei a hung kiphongdoh u chu. Chutobanga chu nang jong tahsa nathi a ithi jou tengle lhagao vai tengle ichonset kiphong ding chu. Judgment Day. Chu vetsahna Pakai nabol. Amo bol bol hilou pi chu. Eiho ilungset jeh uva chu vai thilha te chu amo hen hen a, amo pen sasa hilou pi chu. Nang jong phat khat le tahsa hina mihem hinkho kichai ding, lhagao va nahin tengle, nalei in, na umchan aphon ding, tina ahi chu. Abana, Michael vantil tahsa galbou hilouva, Meitei galbou dingin asuto leilei tahih uvin lang. Michael vantil tahsa galbou hilouva, lhagao gal jong eijohpeh diu ahi ti tah chu. Ajeh chu tunia nang le kei Pa in acha isimna mite chun tunia igalmite hetchet tau chu la. Vana kona sotlha um lhagao gilou engse ho toh kibon ihiu chu la. Hiche ho chu nangin namu theilou, kamu theilou, katham kha theilou. Ahivanga chu ijona diuva Pakai Michael vantil eipeh u chu la. Pathen thangvah in um hen. Tun jong ve leu chu. Aseisa chu, hiche laiya, thilha leng ho, ahung kidal, ipi ipi te mam, UFC, atha, atui, ipi ipi ham asei u chu la, totnopna anei u chu la. Ahivanga Pakai in chia, ahung vil uva chu asei chu la. Hiche lai thilha lengte kihouna, ati hin, hiche thilha lengte kihouna mun atina lai uva hi keima kapansatna, thilha leng gam kasuhmang ding ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Tun ve tang vo, ahung kipulut ho site, adung thilhate, twi lah a chengte kiti ho, kitam phon talou pia. Hiche evangelist teni thaneina pia asang, asang, alang, alang a, thilha leng vantil gilou ho kisumang. Hiche go kihou a Pakai, ama tah hung teng jongle, ijat mang mang ding hitam, vantil gilou ho hi. Kicha kihot hot hiu chu. Twi noi jong, lei noi jong asa e tiu chu la. I gamsung u hi, na gamsung hi, kop khum thei tapoi. Sutheng uve nati chu ama tah kipat a isuhtheng u chu la. Tunia nang le kei in ijo kham ding. I gam ho. Tahsa i tham thei u, imu thei u. Hiche mun ho. Isuhtheng diu bou chu van hita chu. Vantil gilou engse. Eikibotpeh uva, anoi nunga eikoi ho. Hiche ho hi thamang dinga Pakai natoh a process chi jing lai hita chu mem. Abana thu eiseipeh u chu. Mose thaneina tenggol. Amipa chunga akoi tah chu la. Pathen thangvah in um hen lang. Masanga tenggol khat hung kisei chu kakideh e ti bou ve Pakai in. Hiche tahsa lam thu hin kin kapeh ding vang ati chu la. Mose tenggol eikikoipeh u chu. Hiche ho chu pa le cha hina kiguijopna neilou hon ahet thei talou piu chu. Ipi kiseina ham ahet talou pi chu me. Ahivang tu chunga Pakai in ahin sol Gabriel in kin theng tong ding ahin sei a chu sei ta chu la. Nangho chunga hiche Mose tenggol kikoi hi Israel te Mose tenggol sanga ajat soma tamjo hatjo ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hiche thuguh chu. Hiche galjona, vantil gilou engse, suhmang jouna. Alhacha pun angatna lang langa chu, vantil gilou engse ho, kicha a kihot uva, Kisumang ding hi chu. Hiche thaneina chu koimacha nam in anei lou. Eihon inei u. Abana Joshua'n Jericho kulpi, ama lamkaina kisuchim chu Michael vantil in asuhchim ahi, thuguh eiseipeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile asei kit chu Jacob a kona Israel tia kamin vo nikho sangin, nangho hi kacha tia kalhenna nikho hi athupi joi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Kadei. Chu hi isei le seichim hilou ta chu, tamval thuguh Pakai in eingailut nau hi. Achaina chu, nakolvu a vu but lou atahsan lou ho ahin kiti. Nakolvu a vu but lou atahsan lou ho, amahon diabol mun apeh uva, tahsan lou dinga kigel lhai tauve ti. Lainat um chu na. Hiche ho vang chu atamjo ho heitan kikhol le, phat masa kasei banga chu, adem lou uva le themmo chang diu joh hi chu mo khu. Adem ding family ha hiu chu mo khu. Adem lou uva le themmo chang ding ho group hita chu. Hia chu thuguh kiti hi nahat tah tongdoh thei. Thil jong suboi thei hi chu thuguh iti teng le. Ajeh chu thuguh iti teng le mi jouse ti lou. Lhendoh khat le ni a ding chu. Thusim khat in sei inge kati. Lengpa hi, jingkah nilhah seh le inchunga kona hi, agamsung a palace chu avet, avet le, mun khat a hi thingphung lentah, khat langa hi keh, khat langa hi keh. Avet le khat langa hi nungah khat tou, khat langa hi gollhang khat tou chu. Hiche teni hi kingailu mama a, an neh tui don jong don lhon louva, kigal vet vet a kipah tah a hinkho man lhon chu. Ahile, lengpa hi tija lungdong ta chu. Hiche teni hi, mai lhei sesel in um lhon in, akidai lhon in, ahinkho man lhon chu a-ot cha chu. Khatpa leng ahi vanga kichan tijat na gen, leng dang hon ipi an lo dem ta lunggim khoisan ngen atu chu. Ahivanga chua nungah gollhang kingai teni chu a-ot cha chu. Ahi chu phat na hi thu alhang sap ta chu. Koitabang hichea nungah gollhang kingai teni hi asukha nom ahile, kipaman sangtah kapeh ding ahi ti chu. Lengpa boipi jong chu jat khat hi chu. A-ot chat thangset phat na chu na. Ipi kibol le hiche teni kisukhan dem ti chu chu. Ahile hiche phat na hi ipi ti tam tia le, miching mithem tamtah hung kikhom, hiche teni sukhan na ding chun. Abangin thagum apanin hung in tin, anal daldoh in, abang le agih in, adaldoh in, ahinla khat teni chu, chomkhat jou le thing chunga akal lhon in, ana ngai ngai in aum ji lhon tan ahi. Koimacha ana sukhan jou lhon tapoi. Abana chu mui koimacha umlou phat na chu, lou bol mi khat hung kipan doh e, vo lengpa, keiman bol ing kati, hiche teni khu keiman sukhan ing kati ti chu. Ahile min anuisat chu, nang lou bol mi imacha, langa mi aching athem, hijat imacha boldoh lou ti. Ama hung kipan ta chu. Ipi bol ta a. Alaiya chu dinga, khatvei le nungah nu vetna, khatvei le pasal pa vetna. Hitia hi, imacha hung seilou. Ahita chu vetna, kihei lele ta chu. Chomkhat jouva hi, nungah nu hi kou ta chu. Nungah nu hi kou a. Pasal pa mu dinga chu, nungah nu hi kou a. Ana kou lai hi, thu jong seilou. Abol a dalhah ta chu. Chua hi pasal pa hung eu ta chu. Ipi ham asei chu, ati na. Khatnun imacha seipoi, ati chu. Khatpa hi thei talou hi, igollhang pau chu. Hung kumlha ta chu. Ibola kakoma thu naim ham? Ipi naseipeh ham, thuguh khat naseipeh chu me, tia numei nun. Imacha seipoi, tia seilou ta ba chu na. Ahile pasal pa hi lunghang a. Nu a kitom a. Kinungngat lhon ta chu, kikhen del lhon. Kaden. Khoh dan chu na. Mi masanga, mi jahlou dinga nakol sei chu. Thil phalou tah khat hi chu. Chi bol talou diu ta chu na. Ahile, chai lengpa hi kigel gel le phamo kisa hintin. Mi chu banga kingai. Ati chu. Suhtup kit ding, kingaisah kit ding tia plan agon kit ahite. Leng chavei pa hi. Alenggam kibuipi louva, nungah gollhang kidei chu buipi chu kati. Ahile cha kalahdoh nom chu ipi ham? Hiche thuguh chu, pasal pa ana kol a, phunpa toh numeinu bou het chu. Hilanga pasal pan ipi kisei hi ajah talou pi chu la. Alungsoh toh a chu hichepa hin kadongmanu hi ahilou lama ati lei tai ti chu. Athum lou pi chu. Thuguh chu ipi ham tile aumlou hi bou chu. Ama. Koin ahet ham aumlou chu, koin ahet ham tile, nakol donu le, nakol a thusei bana kisapa chun, amani bou het chu. Imacha umpoi, ti chu amani bou het chu na. Ahi langa pa chu lungthim se chu la. Tunia Pakai in a-o a eivil hiche tobang chat chu hichu. Tunia nakol doh a, chulai muna Pakai in ngailutna o cheng, thuguh tamtah eiseipeh uva, nang le kei in tahsanna a, aching athem khat cha umlou piu chu la. Blind eye tahsan jeng u chu o kaden, ivangphat dan u na. Ahilouna hi kha jong le hoi bung busi mai kituh diu dan chu. Ahivang Pathen hi phan tin, angol ho chacha kom bou a kiphong ji bou ve Pakai hi na. Kidang hi. Nang le kei in ima ineilou, title degree jong ineilou. Naneisun Jesu nanei jeh a chu. Jesu nanei nakisonpi jeh a chu. Lhagao keihoi nanei phat na chu. Ahung kiphong hi lhagao ahi jeh a chu. Lhagao a nangai phat na chu. Hiche tunia nakol donu le thuseipa tobang a chu. Pathen toh cha le pa hina kiguijopna chu. Ahung chan phat na chu. Namat toh thei chu. Aman toh theilou ho chun hilanga gollhangpa tobang a kitom tom jeng chu. Thilha houte, leng houte, angol tauve tiu chu la. Akisei khui piti thei ding ham atiu chu la. Nangin hithei sa hijong chun Pathen ahi tile ahi hi jeng. Nang tahsan le tahsan lou jong thupi lou e. Tulang vang kei ka it tah chu kamo seisei nom talou. Ahile hiche Pathen thuguh hettheina dinga chu Pathen hi igin ding. Tahsa chihna nagin ding pa chu Pathen in eideipon. Lhagao nakisana, hiche Lhagao Theng umpina a chu Pathen nagin tengle, hiche thuguh le thuguh lou, Pathen a kon le kon lou chu nahetthei ding ahi ti chu iseidoh nom u ahi chu. Hia chu koi tobang ham a chu Pathen agin a, hiche Lhagao Theng chu kipuihoisah tengle, amanu amapa chun kisonna le lungmonna aneitai. Tunin nang le kei in ikisonpi chu Pakai Lhagao Theng ahi jeh a chu, kon ijat sei henlang, ahipoi, tin gampin dei jong, sei jongle, tuhtang lal kei a ihung u chu la. Ihung uva, hung jong ol a hung lou, kino the thu ngen, laplal khang kate, tia, tuni hi last day dan a gel gel koma, hom tho ta hung jia. O henu, tu chu. Ana vetang, chilai mun a hung ho ho, nom ta chi khat cham lou. Kino thei dan dan, kino thei dan. Hijeh a ho lampi traffic rule jong inahei jiu chu. Ahi chilang lei lei gel jiuva chu. Auto tol hon, khut kijap ho, cheng 10 bou, 20 bou buipi a na. Ahung lhai jiuva anga phat le, alu lang pol pam lang am, ato lang lamlen lang am, main road lang am nalai. Tia kinga ho tu. Chitobang tai na ho, ilungthim hi chilai bou a um intin na. Traffic rule jong kihe ji lou chu. Kanam mipite ho, chilai taokhom ho. Traffic rule hepouven tia le, nahet them u ngai. Ahile Bible a Solchah bung 9 chang 10 a pat a 19 sung chu ivet na ahile, Ananias kiti khat um ahi chu. Ananias in Pakai agin chu. Pakai agin tin ama hi solchah 12 ho jong hilou pi, thempu jong hilou, gao nei jong hilou, lekha them jong hilou, aman anei chu Jesu atahsan chu bou chu. Jesu atahsan intin, Pakai chu aging khencha um phat na ipi ti ta tile, ama hi Pakai in amanchah chu Ananias hi. Thusim sei le sot intin, Ananias hi Pakai in amanchah a, hoilai a amanchah a? Paul, Saul, Damascus khopi pam a, Pakai in avah a, akholhuh a chu, khomu louva aum a chu, kho amuna dinga chu, Pakai in Ananias chu, gaova thilmu tobanga Jesun asol a, chen lang, Saul kitipa koma chen lang, alu chunga nakhut nangap ding, tengle aman khomuna anei ding ahi tia, Pakai Jesun aseipeh. Abana hiche langa Saul langa chu ipi soh kit nam tia le, Saul in jong Ananias mu tobang bang, gaova amu tobang banga chu, Saul in jong amu a, Ananias kitipa hi hung ding, kalu chunga khut ahung ngap ma, kho kamu ding ti ana hetsah chu. Amani hi kihe khalou pi. Ahivanga Saul jong, Ananias jong, achunga vaihom hon chu lhagao hita chu. Hiche lhagao chu khat ahi phat na, amani tahsan kimuto hijongle, lhagao a na atoh ding chu Pathen in thuguh aseipeh hon chu ana jah masat hon tu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche tobanga chu tunia, Ananias jong pa toh cha hina kiguijop ma, Saul jong pa toh cha hina kiguijop hon phat na chu, amani chu tikhat pumkhat tobanga kihetsah masat hon hijongle, abol ding atoh ding chu. Ahile cha chu Ananias in ipi sei ta a? Hinla Ananias in tia adonbut chu, Pakai, hiche mipa thudol hi itobang tah a Jerusalem a namite ijat a bolset hitam, ti mi tamtah a kona kajah chu, ama hi, nang tahsan ho sumang dinga umpa bou chu hichu Pakai ti chu, Ananias in tahsan mi hina agel chu. Ipi tile ama khomuna dinga chu kei kakisah boi ding ham ati hi chu. Ahivanga Ananias vang chu, Pakai Lhagao umpina achan phatna chu, Pakai ging mi hi phatna chu, agin toh, Lhagao polna achan phatna chu, ama tahsa mihem lunggel pa chun aumpon, tunin Saul hi kagalmi ahi atipon, Pakai in asol phatna chu, ama nopna umtalouva, che jeng ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hichu hi, Pakai Lhagao umpi, Pakai Lhagao toh hinkho mang ho chu, ama hina aumtalou, Pakai in bol in ati chacha bou abol ding, Pakai in tong in ati chacha bou. Pakai thupeh chu number one a akoi chu. Hia chu Ananias vanga chu tunia Paul chu khomuna achanga, Paul chu khomuna achan phatna, Pathen Lhagao vin apol a, chua kona hangsan tah a, Jesu Christa tahsan ho sumang ding pa chu, kipana thupha lhangsam a panga, tuni chana, Lhagao a dinga, pa lhingset khat a Pathen in eikoipeh u chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche tobanga dinga chu, nang le kei jong, Pathen in hiche thuguh ho chu eiseipeh u ahin. Tun taona lama ana lut u hitin, John taona item kahin phongdoh tan. Pathen in angailut o, chenga hung vil uva, thuguh eiseipeh ho hi, kipa thu lungna chimtah in sei u hite. Abana, jing nikho a Pakai in o a hung vil diu, thuguh tamtah jong eijahsah kit diu ahi. Hiche thuguh hi inam pumpi uvin ahetthem theina dingin tao u hitin, tengle tu le tua che counseling class jong Pakai koma tao u hitin, tengle Pakai lhacha ho jong geldoh u hite, ka insung mite ho. Hiche thuguh hethei ding chu, mihem chihna, mihem na khangai doh a le hiche thuguh chu kihethei lou ding ahi. Hiche thuguh chu hoilai a kisel ham itia le, Pathen lenggam sunga kisel ahi bouve. Hiche Pathen lenggam sunga chu nalut louva ahile, hiche thuguh chu ijat kisei jongle, najah thei lou ding ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa amatah in asei ahi. Hiche Pakai lenggam, hiche thuguh chu itobanga asei ham, hiche gou kiselguh tobanga asei. Gou kiselguh chu koi tobang ham khat in, hiche gou selguh ho chu athi jitan, amang jitan. Ahilang koi tobang ham khat chun chulai muna gou akiselguh e ti chu ahetna ahile, anei anga jouse ajoh a, hiche lai gou kiselna guh leibeh chu achoh teitei ding ahi ti chu. Chutobanga chu Pathen lenggam a chu i um thei a, Pathen ngailutna chamkim sunga chu i um thei teng ahile, thuguh kisei ho chu ijah ding. Hiche thuguh kisei ho chu nahet thei teng ahile, nang le kei a chun kikhelna nasatah hung ding, lhagao hinkhoa kikhelna tamtah hung ding, i nam pumpiu hiche chun i nam pumpiu ahin salvah ding, lhagao a kikhelna dihtah um teng le, Pakai in tahsa a jong i nam u atun ding bou ahi. Hiche chu ahin tun lungna chimtah in tua item hung kiphong ho chu tao hitin, taochaina keiman sei nei inge kati, tao tao te. O, loupi pen, jing pa deitah ka Pathen. Nangin o, na thuguh mantam tah nei seipeh u. O, ka nam. Pa le cha hina Pakai nei seipeh u. O, tuni. Ka nam u hethem thei lou tamtah nalai. Pa, pa, Hallelujah, hallelujah. Kakipah uve Pakai nangin. Nacha kahinau Pakai nangin neihilchet uva Pakai tunia hi. Soh jong neiti louva, kacha tia ngailutna tah a neikou, na aw nem hi Pakai kajah u. Thuguh tamtah neiseipeh ho hi tuni hin Pakai, kanam pumpiuva hin. Hiche thuguh hi hethem tama leng Pakai nangin, kanam u hi sotna neitun diu ahitan tuni hin. Pakai, nangin jing nikho a, na aw a neihung vil kit na diu kangah lal uve Pakai. Kanam pumpi u Pakai, nangin lhagao na khang neipeh uvin lang Hepa. Na aw jah theina nangman, na lhagao vana neitoh ding nakoma kataovin ahi. Noilama counseling che, na lhacha hung dinpi ding nakoma kataopeh uve. Na lhachate ho jouse a kathumnau, kataonau hijongle, adolcha nangin neisanpeh diu hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Vahchoi lasa ding chu koi tiu te. Ha? Vahchoi lasa ding, nako. Nungah Chongpining, Pathen vahchoi la hung san tin, jou tengle aban che diu hitante. Nungah Chongpining hung kigot jing laijin, jinga ikimanchahna diu hi, mi jouse lungthim diu hijeh in hin seidoh inge kating. Jing le hin, Vaikai khom pung 10 a 11 tipa chom talou dingin, 12 le ina kisukhom uva, Pathen houkhom in ipat diuva, Pakai mina ikihetsah u ahi. Hello. Hello. Pathen vahchoina dingin angailut pen ahi ti la chun sang e. Hello. bel ding ama bou ahi. Ama a ding kipe lha bou bou vin. Aman akhankho ding agel na. Na kimaitopi jing hahsatna ho chu aman cross a ajosa ahitai. Thouvin dingin aman aman nom e. Angailut pen nahi, adei pen nahi, a-it pen nahi, asahlut pen nahi. Lungneo hih in ama kom bel in, bel ding ama bou ahi. Pathen in phatthei boh hen. Taona bih nina lang ana sunjom pai u hitin. Tua i taona diuva hin, taona item hin phongdoh masang kate. Khatna a, nam lamkai ho dingin tao u hitin, i nam dinmun ho hi khatvei le tahsa lama thil jat chom chom hi aging jin, ahinla thil ho hi Pakaiyin asuh dinga akoi jong hintin, ahinla eiho imopoh nau chu taona iman diu hi eiho ibol thei sun u ahi jeh chun, nam lamkai ho, CSO, aloi aloi, alom alom a jat chom chom min, amaho din tao u hitin, tengle i politician ho, MLA nei ho jong hi, abang le mi ho a jong kihou ji lou, abang le second missionary tiu toh, idam u toh, abang le tolsetna inei u toh, amaho hi lungdong uvin tin. Jongle amaho jong Pathen anei thei uva, Pathen a kibulphu thei in tao u hitin. Abana hou lhacha natong ho ngailutna, hou lhacha natong ho ngailutna a pumkhat na adin theina diu hin, eihon igapho uva igihil thei u ahipon, tahsa lama jong eiho sanga lhagao thu hegil la inei ho ahi jeh chun, amaho akipumkhat teng uleh Pakai o ijah ho jong hi hung machal intin, hung hat ding ahi jeh chun hou lhacha natong hon lhagao mitvah anei theina diuvin amaho din tao u hitin. Abana nam sepai ho le haosa ho dingin, nam sepai ho jong akah lah lah le hin seithei lou neocha cha hi aum jin. Ahivanga kipa umna khat chu, inam u hi aloi aloi a hi koina lah uva hi, nam sepai ho hin tu chunga hi Pakai o hi jathei vah lou hile inam u hi boi ding chu na. Ajeh chu amaho hi front line a pang ahi jeh uva hi, alunggim pen jong amaho hiu chu, alungneo pen jong hi, hahsatna gal chungchanga boina toh masapen, mopohna chung uva um jeh a chu, amaho hin bel ding dan neilou phat uva Pathen abel uva ahile, Pakai o hi seingai lou beh a ajah u chu. Tuhin hou lhacha natong ho hin ahet masat hen lang, he, amaho hi Pakai o ngai dinga kou ding hile, ei, mol tamtah inei mai thei u ta chu. Na, chahlei langa kikai jong tamtah kium mai thei ta chu. Ahivanga alungtah pente chu Pathen in abuipi masat chu na. Min chat jeng u chu, he, amaho loi hi Pathen ana bon hiu le, inam dinmun u hi nasa ding. Hichun tuni hin nam sepai ho le haosa ho dingin tao hitin, chuna dinga chun Bible mun khat kahin simin nomin, Exodus bung 33 chang 7 a hitin akisun e. Israel ten ngahmun asem titi. Ngahmun a kona phabep gamlan Mosen ponbuh theng atungdoh ji e. Hiche ponbuh hi Pakai chenna ponbuh akitin, Pakai houpin nom jouse hi koma chu che diu ahi. Athu isimdoh Pathen phattheiboh peh hen lang. Pakaiyin anam mite ho soh a kona puidoh a gamtep gam lhung dinga angense Pakai alhacha amipa Mose chu ami Israel te toh akitol tengule, akingahna mun a chun ama hi mipi lah a chun aum jeng pon, lamkai khat hina, Pakai lhacha khat, Pakai mipa khat hina, Pakai toh guhthima kihounomna, Pakai in akoma thuguh aseina thei dinga chu ama hin aumna akhel ji ahi. Hichun ngahmun akisem titi uleh ama hin ngahmun a kona, mipi umna a kona chu mun gamla jep ma hi che ji a, ponbuh akison ji ahi. Hiche ponbuh ason sonna a chu Pakai lhagao chu hung ji a, meilom in hiche ponbuh chu atom ji ahi. Meilom in hiche Mose ponbuh chu atom tengle asunga chu Mose toh Pakai thuguh asei ji ahi. Pakaiyin adoh Mose koma asei nom asei a, Mose in jong adoh nom nom, loi le pai kihou tabanga chu, hiche ponbuh a chu Pakai toh Mose kihou ji ahi. Ahile mipite chun ipi bol ji tauvam tia ahile, Mose in hiche ponbuh, mipi a kona galkang jep ma Mose in hiche ponbuh ason. Hiche chu Mose in hiche ponbuh chu ajut tengle, Israel mite ho jong chu kilungto tah a ama ponbuh maiya chu ding jiuva, koimacha ponbuh sunga lut ji louva, amipa u lamkai pau che chu avet jiuva, Mose ponbuh sunga alut tokah a chu amaho jong, amaho ponbuh mai cheh a chu ding jiuva, Mose chu ponbuh sunga chu alut tengle, meilom chun hiche chu ponbuh chu ahin tom a, hiche chu um tengle, amite ho jong chu ama ponbuh noiya chu lut cheh uva, Mose a kona Pathen in itobang thuthah kipana ipi ahin pohpeh ding ham tia chu lungngai khijen a hi hinkho ana man u, hiche thu chu thusim chu ahi. Hichun chea kona chu ipi ti tam tile, Mose in Pakai chu ami Israel te apuina dinga chihna akithum a, apol ding atoh ding akidoh a, phatecha a Pakai chu amite kong atolna, Canaan gam, gamtet gam alhun theina dinga chu Mose in Pakai chu kimutona anei a, Pakai in jong ama a um thuguh chu amipa aseipeh ji ahi. Chutobang chun tunin nam lamkai, nampi kongtol, alom alom, alam chom lam chom a i um uvin. Tunin ibonchauva hi mopohna nei cheh ihiuvin. Hijeh chun nangin Pakai hingjing Pathen katahsan e nati ahile, nanam jong nangailut ding ahi. Nam bou nangailutna hi, Pathen nangailut louva ahile, namopohna nadinmun chu dihlou tina ahi ka insung mite ho. Hijeh chun koitobang a chun Pathen chu kangailu e tia ahile, nam jong angailut tha ding ahi. Hijeh chun tunia Pu PS hi hiche chu ahi. Tunin thuphon in aseitan, Gabriel Vantil jong phatechan amin na ahitan. Tunin nanam a dinga nataona, nam a ding nam nangailutna nataona kasan tunia kadonbutna ahi ti chu. Hijeh chun tahsa a nangin kigottopna nanei a, nanam nangailutna a hichan nahin pui a. Tuni hin ama hi ijat dem henlang hijongle, hinge alim a vet ding hin, kong kon betbet nalai lam jong jot theilou, ache tohmo le lhu ding kichai ding hi chu. Ahivanga tahsa chu ivena le son la lumai chu tunia hi. Ahivanga Pakai in kamipa atia aphon hi Kuki nam mite khatcha kiumlou pi tu chu nai. Hijeh chun Pakai in avet chu la, ama kipana hi kei kipana ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia nang le kei kipana jong chu Pakai kipana chu. Ahivanga ipu pau kipana hi Pakai in ahet chu me. Kidang hi chu. Gabriel Vantil hunga chu, o, kamipau nakou ngai ti chu la. Hiche thu akisep a ajah chu, ama hi kipah tave, kamipa kipana khu kalung alhai tave ti chu la. Ama hung nailou chu. Tunia nang le kei houlhacha natong, nam lamkai politician jat chom chom kium jongle, Pakai in hitia asei amin phah khatcha kiumlou pi a. Ijat sei jongle ama kamaichang pachatna hilou pi. Ama boltheina neilou pi. Ama hina ivetna hile, nikhat jong hinsah ding than umlou pi a. Ahivanga, aman hingjing Pathen ahet chu la. Pakai o ahetna, Pakai nung ama taona o aja chu la. Hia chu nam angailutna tunia. Ama nam lamkai a hung um a patna hinge. Ve tao. Ama hung hile, Pakai in eitunpi hile, ikitha chai gam diu chu. Tuni chana nam lamkai aching athem Pathen in eipeh ho. Pathen thu init lou jeh uva, Pakai o ivil lou jeh uva, Pakai ibel lou jeh uva, ijat ikitha gam u hitam. Tunia hi. Ukeng nate hon, gal eibol uva chu. 93 a chu alom chang a eibol u bou chu. Chumasanga chu lamkai phatah tah ijat eithapi tauvam. Tamtah eithapi tau chu la. Amahon athamo sese chu hon ikitha kit u chu la. Ganhing tabang te. Lungtah te Pathen in. Ahivanga acha a eisim tah jeh uva chu. Vannoi thusim kisim til a pat a. Tunia aman eivil diu jong ana gontohsa. Hiche thuguh hi Bible hin seileng. Mihon na engsetpi uva. Na suhboi diu jeh a keiman ka impi e ti chu la. Ipung hi kit talou pi la. Cha hi keini ngoh talou diu. Baro makhai kit nalai. Ahivanga cha hi minute 50 lhing ding ta chu hinge. Hiche chu hi Mosi chu ama hinkho chu gave leu hen tunin. Mosi jong chu tolthat mi ahi bouve. Egypt pa le Hebrew mite akikah na chu ama Hebrew mipa chu aga support na Egypt mi chu aga thai chu kati. Na, tolthat hi bou chu. Ahivanga Pakai in amanchah chu ipi jeh inem, anam angailut chu la. Mosi in anam angailutna thisan in lengcha hi hijongle, leng in a um a seilin a, leng hi hindan ahet tah chu la, nopna ahet tah chu la. Ahivanga nopna jouse ahin dalha, amite toh hung kiloikhom chu la. Tunia Pu PS jong ijat sei jongleu hen, a service ana toh adalha a, nam angailutna a. Ama hung kipehna chu aman testimony sei tah chu la, lhagao mangthai ding hol dinga hung kipan bou chu la. Ahivanga Pakai in, tahsa nam chu asuhtup sah nom masat hi chu mem. Tua hiche na tahsa lang hi boipi da tan keiman kahe nai. Tun lhagao mangthai hol dingin kipan tan ati chu la. Hidang chu la. Hichun tunia nam lamkai ho jong, tunia hiche nam hi, Pakai in kacha tia aphondoh nam ahite. Nangin hiche nam hi, apipa, asempa, amin phundohpa, hingjing hatchungnung Pathen lunglhaina hiche nam hi natol louva. Nangma thanopna meimei le, nangma phatchomna dinga hiche nam hi, nampi kong hi natol a le, Pakai in khat akoisa mai chu, quotation khat akoisa chu. Katun lou kitung lou ding, katun ding bou kitung ding. Ati chu na, hiche phat chu nang chunga lhung ding hi chu. Tunia hi, hiche Pakai in phat napeh, hiche nam a dinga nangailutna, nakipatdoh ta ahile, anam neipa lunglhaina hol in. Hia chu Mosi in, amipi jal a chu um jeng louva, Pakai toh kimutona dinga chu ama comfort zone. Leng in a dalhah banga chu, amite toh ajal a chu ama le amin aphatsei thei chu la, amin jat chom chom abol thei chu la, ahivanga, tahsa lama kiloikhomna ho chu ahin dalha a, ngahmun chom akisem a, Pakai toh guhthim thu asei hon chu la. Chutabanga chu nam lamkai hon jong, nangma comfort zone chu nahung doh louva, jumun a kona chu nahung doh a louva, jumun a chu nam thu nasuhna ahile, aneipa lunghang ding hi chu. Nehguh chahbu nabol a, hiche mun a kona chu nahung potdoh louva, nam nangailut tahtah ahile, hingjing hatchungnung Pathen instruction dungjuia chu nam kong hi natol louva ahile, hithei lou ding hi chu. Koiham khat pa lhacha pu nasei chu la, hitabang chu, ati sei chu. Hichea kiphong khu Pathen ahi tah mong mong ahile, eimangcha nai ti chu Pathen in tha anusa khat nasei chu. Amin hung sei da tange. Nomtah a, nangin hiche ho chu nasei a. Chep thei mom thei nanem a thenna hinkho Pakai lhacha hijongle chun. Thenna hinkho mang lou beh a naum a, Pathen ahile eimang tane, eimang hen nati a le chun. Noptah a naum a le Pathen namang hih be ve ta. Pathen in akigu ho bou mani bou chu. Kijo, lungdon um ahi ta chu. Hilai Pathen in melchihna tamtah abol e tiu jongle tahsan hih vo. Bible in hitin asei bouve. Mu louva tahsan ho anunnom e ati bouve chi hih uvin. GMFD a thil kibol ho gave hih uvin tia. Akha kit u hi. Heta he. Ipi hijongle, hou lhacha natong hijongle, nam lamkai hijongle, nam sepai ho hijongle, haosa ho hijongleu hen, hiche nam sunga Pathen in mopohna eipeh tauva ahile, Mosi banga chu nangma comfort zone a chu nahung potdoh louva ahile, tunia hi Pakai in ahi ding banga namanchah theilou ding ahi. Tunin Zakai jong Jesu Christa amu nom jeh in, ama officer ahina a status sangtah umna ho alelha in, Jesu Christa amu nom jeh in chun theiba chunga hung kaldoh e. Pakai, miho vang chun hiche Zakai chu theiba chunga hung kaldoh phat chun mipi hon Zakai hi chu amu uve. Ahivangin Pakai Jesu Christan vang theiba chunga hung kaldoh masanga, Pakai Jesu Christa amu nom chu, Pakai Jesu Christan ahung kaldoh masanga amu ahitai, Pathen thangvah in umhen lang. Hichu, hichu. Hia chu nang toh guh a Pathen toh nakihouna chu, Pakai pah a nakipelhah mong mong ahile, japi hetna khut nahin jah a thu nasei masanga Pathen in namu chet chu poimo ahi, ka insung mite ho. Nampin kahin mu chu apoimo poi. Pathen in lamkai hina mopohna nangense chu nang toh Pakai chu guhthim thu seithei dinga hinkho naman thei tengle, Pathen in namanchah ding ahi. Hichun nam lamkai ho, Pathen na ikibulphu uva, Zakai banga kineosah tah a Pathen a nakipelhah le, Pakai in amu phatna chu, Jesun amu phatna chu, o, neimu nom dan chu kakipah behseh, tunia pat in kanung hin jui tan ati ahi e, Jesun. Zakai hung kumlhan, tunia hi na in a kalhun ding ati chu. Pathen thangvah in umhen. Tunia nam lamkai hon, Pathen hitia chu nabotna, nangma comfort zone a chu nahung a, Pakai toh nakimu ahile, Pakai in nanung najuisah hih ve ta, Pakai jong nang insunga cheng ding chu, Pakai chu inam uva cheng dan ding hita chu. Hiche lhagao va i-op khum diu ahi, hiche hi nam theng ahi, nam theng ahi jeh a chu, nang jong nathen angai e. Che dehduh le nen dehduh a hiche nam kong hi natol a le, Pathen lunghanna nakiluilut thei ahi. Seidoh nom ahin. Hichun Joel khang laiya mihon polam mitvetna a pon abokeh tobang chu hilou dingin, tunin nam lamkai hon napon botkeh louvin, nalungthim joh, nalungchang joh botkeh in, Pakai in nahoupi ding ahi. Hichu nam lamkai ho dinga lunglut tah a itao diu ahi. Hichun inam u damtheina dinga, tuchunga Pakai in eivil nau inam u asuhdamna dinga, ijakai chu thil tamtah, thuguh tamtah jong aum nai. Ijakai chu igop khom a le, hung jon in nungah khat le gollhang a kingai jong chu kahin seitan. Ajona chu gollhang pa chu akou a, khatpa chun numeinu chunga abol tobang banga chu abol phatna chu, thuguh chu abon uva hetthem tau chu le na. Kihoutoh kicham thei ta chu. Chutobanga chu phat khat le, tunia nam lamkai ho jong, hiche thuguh hi najah thei tengle, tunia inam u dam ding ahi. Hia chu ijakai Pakai in eigonpeh u hi thil dang ahipon, golden rule khat eisempeh u chu ipi ham. Ngailutna o chenga eikou nau hi, thu tamtah eiseipeh uve, gal thu jong eiseipeh, nam thu jong eiseipeh uve, lhagao thu jong tamtah eiseipeh uve. Hinla chu jouse agop thomna dinga, Pakai in golden rule eiseipeh u chu ipi ham tile, amasan Pathen dei le alenggam hol masa uvin ati chu. Nahol jou tengle, vannoi hetna katun diu ahi atisa ahi. Hichu Pathen aseisa jeh chun, nam lamkai ho dingin lunglut tah in gel u hitin, tao u hitin, nam lamkai ho lungsunga Pathen in na atoh theina dingin tao u hitin, tun houlhacha natong ho ding, tin nam lamkai ho ding, nam sepai ho ding le haosa ho dingin lunglut tah in tao u hitin, taochaina le phat jouse, chaina hi Pastor Thangneo in eihin manpeh uvin tin, chuchu tunia phat chaina jong hitante, tun theidan cheh in tao tao hite. Amen. Hallelujah. Nampi neipa ka Pau Pathen, Kuki Zo chate hi nangman ka nam tia neilhah u ahitai. Hiche sunga Pakai, atung ding ding jong nangma nahi. Ka khankho ding u jong, ka makho ding u jong, keiho gel sanga tohgon kicheh tah a gongtoh a, hesoh musoh nangma Pathen a kanei khah jeh uvin, namin theng kathangvah uve. Tuni chan geiya neivil nauva Pakai, pah banga kapah khom theina, tui banga kalon khomna ding u le chamdel a kalen khom theina ding uva Pakai, tuni chan chan a nangma tahbon laltouna touva, namun theng dalha a, mun nuinunga neivil thei uva ahile Pakai, akiletsah a, mun sang lah le tou ho jouse Pathen nangma in hin son hatah in tin katao jo uve. Anem nunga tou ho jong Pathen nangma hin domsang in lang. Vo Pakai, aphon lai ho jong nangin neisuh nampi uvin lang. Akon lai jong Pathen nangma in lungthim jijang thei nangma nahi jeh in, kanam pumpiu Pakai, kakilungtona ding uvin nangma in lungkhat thakhat in, dinkhat in, pumkhat in neigom khom tauvin tin, na Pathen khat hina le nangailutna vangin neigom khom uvin tin kahung tauve. Tusun namin jal a lhagao mei kanti khom nau program lolhing tah a Pakai taokhomna jou thei a neikoi jal uvin namin theng kathangvah uve. Jing nikho jongle Pakai lhagao mei tijom ding le nangma o ngaikhom kit dingin, nailam gamla a kona hung kalson ding jouse nang aphatsah in, lamlhung in nang neipui uvin lang. Adeh deh in jing nikho a nathuguh seiban ho kangaina ding uva, kalungkal u neihonpeh uvin Pakai. Lhagao lam thil hetkhanna thah thah neipeh uvin. Navantil ho, navanmite ho neiopkhum sah diuvin, ijakai ijakai a naphatna jouse jal in kipa thu seiyin, jing nikho a dingin jong Pathen, nangma khut a kahinnau, katahsau, kalhagao u, kapumpi uvin nakhut a, namaicham mun a hung kilhandoh in, Jesu Christa min in kahung taokhom uve. Amen.